Ni sa yadra, a Kokai, Lavokai. Au mai vakamacala ga vakalailai na biu kila ka uvu i mai qoi. A ia i qoi na davui a vakaroa na Kalou vei Mosese me ukuna vei ira na nona ama'a. Oqo na davui mo dou uvuca ni sa yabaki 50. Na iukuuku e iko ena daku ni davui e yaga me a vulica. Balea na kena ivakarau ena gauna oya ni sa vano mai e dua na ui ni dua na vanua, a ro alai na ma'a ni vanua me ro kacikaci ena veikorokoro me ro ukuna, na tui sa vano mai, na tui sa vano mai. Kena vakanayava, the king is coming, the king is coming, the king is coming. Ia na vosa ni parofisai e ukuna o Aisea me balea na domo ni kacikaci oya, ka dusi Joni na dauveipapitaisoaki, qai kaya o koya, a dua na domo sa kacikaci ena loma ni veikau se loma ni veico, ka kacivaka, dou caramaka na sala i Jiova, cakava me dodonu na kena sala tu. Balea ni o Joni e sega ni ma'a ni vanua se taramaki sala, nona na tui ni vuravura. O koya e nona ma'a aka na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Ka wari rawa ni mai kaci loma ni siti mai Jerusalemi. Koya a lako kina na Kalou me vano, me lai kacikaci mai loma ni veikau na bai ni uciwai na Joritani, ka nona vosa ni kacikaci, dou veivutuni ni sa e lako mai na matanitu ni Kalou. Me ukunia o koya, dou veivutuni rawa, ke dou veivutuni, nomudou tui e lako mai. Na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, e nodra tamata ga o ira era vakabauti koya ka ra veivutuni me ra lako vua. Na ibalebale alei ni vosa nei Aisea na parofita, e ukuna kina na vosa oya, a domo ni dua sa kacikaci ena loma ni veikau. Dou caramaka na sala i Jiova, cakava me dodonu na kena sala tu. Oya sa noda domo ale ga ni kacikaci na siga nikua. Balea na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. O koya sa vano mai me mai vakararamaaki vuravura, sa kida na kena davui ni Jupili ni sa yabaki 50 na Lo'u Wesele, na koniferedi ni Lo'u Wesele e Viti kei Rouma, ka sa uvu na kena biu kila e ra me kacivaka na itukutuku ni veisereki. Edaidai ni da rogoca na biu kila oya, vakadeitaka ni o sa sereki. Emeni. Dua na noda vakasausau, era yaco tu mai na italatala ni veimatalotu, o ira na dauveiqaravi bole, na vuvale ni vavakoso lotu, na turaga ni vanua, na kena kau mai na yavu vakaivolatabu sa vakaduataki oti. Ni sa uvu na davui, sa lako mai na Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Ni na dabe oti na cina, eda sa na suka lesu sara ena noda vakatuloa, eda na lai dabe kina. Sa dabe na cina, dua mada na noda vakasausau. Da vakavinavinaka vua na Kalou na ilakolako balavu, lakolako dredre ena kau cina ena loma ni vanua ena kena baravi. Era sa toka tu mai na mataivalu ni vanua, era nona italai. Da vakavinavinaka ena kena sa dabe na cina. Sa sureti kemudou na italatala, era dou sa liutaki ira yani ena nomudou vakatuloa, era sa wawa mai muri. Vinaka vakalevu. E sa tu ga mai dakumudou na nomudou vakatuloa, na iyalayala ni dabedabe na cone. Sa tu qo na matada. Kevaka dou sa dabe ga i keri me yacova na cone, sa na ka uasivi sara. Dua mada na noda vakasausau tiko vei ira ni ra vakadaberi tiko na ilawalawa vakaturaga mai na korotubu. Nanuma tale ga meu vakaraitaka ni sa dabe na vanua vakatulewa vakaturaga na Gone Turaga na Tui Nalawa, na taukei na Tauia. Era tiko tale ga na ivukevuke ni komisina ena yasana o Ra, ena wasewase o Ra. Komisina vakatawa era sa dabe tale ga e matada. Na turaga na Tui Nasavusavu, era dabe tale ga e matada ena mataka nikua. Dua mada na noda vakasausau vei iratou na turaga bale kei na italai veivuke vakatawa ena wasewase ko Ra. Ena vakatulewa eda toka kina. E nakita tiko na draki me vaqo, baleta me vakatovolea na tolu na vula eda a vakacabe rarama kina. Kua ni leqataka na uca, leqataka na nomu tiko vakayalo ena mataka nikua ena loma ni rara oqo. Era na matasere levu, kerea ni dua mada na sere. Dou sa kidavaki na matasere levu na Mass Choir. Dua mada na sere. Qo na nodra cina na gone turaga na Tui Nalawa. Na vanua o Nalawa na vanua levu, ka levu sara na kena cina. Toka ena ilati ni vanua ni yasayasa vakanaitasiri, ka dua na vanua e lakova dua na veikorokoro na cina. Sa uvu tiko mai na kena davui, sa qiri tiko mai na kena lali. Era sa lako mai na bobula i Karisito. O ira turaga bale ni vanua, e rairai ni lotu taumada ka cabe e Viti. Ka da vakavinavinaka ni sa i koya oqo na vakacabe rarama e qaravi tiko na yasana o Ra ena loma ni tolu na vula. Sa tevu oso mai na loma ni rara, eda vakavinavinaka. Dua mada na noda vakasausau ena vanua vakaturaga o Nalawa. Kerea ni sa gole mai na lori loma. Pio, Pio, ke sa rawa ni gole ga mai. Kemudou na korotubu, kerea dou kabi vale vaqo, lala tiko na ucuna sa dua. Sa toso mai na cina. Da nuitaka ni lakolako bibi era kauta tiko mai na italatala, era bobula i Karisito, turaga ni vanua, na cina ni vanua vakaturaga o Nalawa, na kena davui, na kena lali, na kena vakabauta, na isulu ni lotu taumada ka cabe ena noda vanua, na rarama i Jisu Karisito.